Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Dan qadha hajat yang makruh itu seperti qadha hajat besar atau kecil. Itu juga kah? Iya nggih. Dan qadha hajat yang makruh, minta garisi makruh. Minta garisi makruh. Makruh itu artinya munya digawi kada berdosa. Cuma munya ditinggal dapat pahala. Ternyata jangan qadha hajat yang selagi akan datang disebutkan Nah, contohnya ada seperti qadha hajat besar bahira atau kecil, berarti kami pada air yang tenang. Nomor satu adalah, jadi jangan bahira bakami di air yang tenang. Bahasa Arabnya ma'un rakidun ya. Air yang tenang. Air tenang ini sama ada airnya banyak sama atau airnya sedikit. Jadi banyu itu munya tenang kada mengalir. Nggih, banyu itu ada dua. Ada tenang, ada mengalir. Ya kah? Ada jarin itu mengalir. Jariyah mengalir. Ada rakit itu tenang. Nah, kita bepandir banyu tenang dulu. Jadi makruh bahira bakami di air yang tenang. Sama ada banyunya banyak atau banyunya sedikit. Dintu dulu. Nah, cuma ada pendapat Imam Nawawi, dengarkan ulun, Imam Nawawi ada mentafsil, memisah, memecah, kada maulah sama. Ujar Imam Nawawi, munya air tenangnya sedikit itu bukan makruh, haram dinta. Jadi jangan bakami bahira di selokan, di apa itu yang di pinggir jalan kiri kanan tuh apa? Got dinta, got selokan, got gorong-gorong terserah aja tuh bahasanya lah. Itu lain got yang bahasa Inggris tuh lain. Gitu sopir orang Inggris undur maatret inya got jar tatap haja mau undur pas terujuk. Gitu maksudnya tuh kan ada got itu gugur dinta besangkaan bahasa Inggris good itu artinya baik. Sekalinya selokan good ya, lurus ya. Sayanya teranjah kayu lurus. Nah, itu sama aja tasumbaya bahasa. Tasumbaya Bang. Tasumbaya itu sama. Lapasnya satu maknanya dua gitu Tuh tasumbaya ngarannya. Mirip bahasanya tuh mirip. Dinto lurus ya. Dinto maksudnya tuh kayu lurus artinya. Dinto sayanya pas tarujuk kayu lurus. Sangkaan lurus tuh tarusakan aja. Nah, sama good ya tetajun juga sekalinya. Nah, jadi jangan bakami bahira di selokan, garis miring got, garis miring gurung-gurung. Karena kita tahu seberataan terkadang gurung-gurung selokan itu kadang mengalirnya. Yang maras tuh kena petugas apa? Petugas kebersihan itu ada tahi. Nah, kami punya banyunya sedikit najis. Imam Nawawi luar biasa, sidin mentafsir. Nah, adapun banyu banyak tenang, cuma banyak itu makruh. Nah, sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya. Dan pada air yang sedikit adalah
yang mengalir, cuma mengalir sedikit, cuma mengalir. Nah ini hukumnya makruh. Guru punya mengalir banyak bang, nah itu kan makruh. Kayak sungai, batang sungai. Nah dinta berarti punya batang sungainya surut. Dengarkan ulun, batang sungainya surut, sekalipun banyunya banyak, cumanya surut. Biasanya di sungai itu kan dia mengalir aja, yang lah, surutnya, surut. Itu bahira di situ makruh aja, makruh lah, ini kada haram lah, makruh. Mengapa yuk alasan jadi makruh? Barangkali kotorannya kada larut. Karena munya hendak bahira nang tadudi memberi maras, paksa dulu menghibur kah ngarannya tak. Nah dinta menghibur, saya kawan di sebelah menghibur juga seorang orang berkekiburan aja hidup. Nah dinta jadi dasar bujur makruh gitu nya kada mengalir, sekalipun kada haramnya banyunya banyak. Dinta bujur juga. Nah dintanya kelihatan itu pang, kelihatan bendeknya itu. Nah itu pang yang maulah kalau banyunya banyak mengalir bahira di batang sungai kada jadi masalah, kada makruh karenanya larut ya kah. Yang bermasalah itu yang tenang tadi, nah itu makruh itu. Nah jadi oleh karena itu, nah sekalipun ada ulama juga mentafsir, sekalipun mengalir jar banyak mengalir cuma malam, ada ulama memakruhkan. Artinya jangan qadha hajat di sungai waktu malam. Kita kada tahu kalau ku buaya kah atau tajuramba kah, tagugur kah. Nah ditutup bujur tak. Jadi ada ulama nang memakruhkan. Makruh juga pangkade nang haramnya. Dengarkan ulun, bahira bakami di batang sungai mengalir kah kada mengalir kah malam kah siang, kada ada istilah haram sama itu dulu. Karena dimu orang di pinggir sungai. Dinta paling apa ya, paling hukumnya makruh. Apa guru contoh makruh? Batang sungai itu sekalipun banyunya banyak cuma kada ngalir, makruh. Karena kotorannya kada larut. Cuma kalau haram kada ada ngatakan, pahamilah. Atau mengalir juga makruh. Ujar ulama pada hajatnya di malam hari, khawatir kalau ku buaya, khawatir kalau ku tatajun lamas. Nah itu barangkali di antara ulama mengapa jadi memakruhkan. Nah nyata dulu jar sungai itu, banyu itu tempat tinggalnya jin, munya malam hari sama itu. Dinta kalau masalah bakami bahira di batang sungai kada denong sampai haram tuh dada. Dinta makruh aja. Nah dinta. Nah jadi ulun ulang lah munya kita beludah pasan mengias tadi yang banyu kada mengalir di sungai tadi, usahakan beludah badaha jangan di dinding atau di tanah cuma kelihatan orang belajar ditutupi inta nang langkar tuh betiso nih pang sudah beludah nah ditata nah anjar dibuang. Kada mungkin juga kakak akan memeriksa apa aja ini gitu nah. Iya kalau kada mungkin juga jadi periksanya. Nah itu langkar tetelah. Punya di dinding kan orang lalu melihat dehak di dinding. Melihatnya itu nah jangan. Karena itu kotor sama itu. Islam tuh langkar. Islam tuh bagus. Islam tuh bungas sama itu. Nah sudah. Nah kemudian pulang sambungannya apalagi dan makruh juga pada liang tanah, iyalah liang tanah. Jadi jangan bakami bahira pada lubang tanah itu tanah tuh ada nang belubang.
dinto kami menyambat apa yuk ngarannya yuk sulung. Pernah mendengar sulung lah? Sulung liang lubang. Atas arah aja tuh 3 deh bahasanya, liang, lubang, sulung besulung. Nah itu jangan bakamih di situ. Kalau ku ular, cari ular, jadi ular ada patir guntur besarnya jadi di rumah kami keluar ular. Nah tetap jadi bahaya itu. Ada di dalam hadis salah satu daripada sahabat Nabi namanya Sa'ad bin Ubadah. Jadi Sa'ad bin Ubadah ini musafir dari kota Madinah ke kota Hauran. Di tengah lorong, di tengah jalan bakamih. Kan taliwati nang padang, kalau padang kayak gurun pasir, model kayak gugunungan, padang sunyi gitu lah. Rupanya Sidin ini bakamih di lubang. Sekalinya Sidin meninggal di tempat. Meninggal di tempat Sidin. Mudil kayak ada bekas pukulan jin. Nah berarti ada ulama yang berpendapat innaha masakinul jinni, karena boleh jadi lubang-lubang itu tempat tinggalnya jin atau binatang-binatang bisa juga, kalau jengking, ular, samut, adinta. Pokoknya sama ini aja dah, jangan bakamih di lubang. Makruh hukumnya. Nah di dalam hadis tuh la yabulanna ahadukum fi juhrin ya. Janganlah bakamih salah satu kamu pada lubang. Adinta sama itu di kitab. Juhrin itu lubang, hapuang. Nah kemudian pulang sambungannya, apalagi makruh pada tempat mereka bercerita kah? Ya, tempat bercerita, melainkan pada tempat mereka itu berbuat maksiat, maka harus tuh boleh qadha hajat di sana. Nah, contoh tempat apa yuk berkumpul di pinggir jalan? Halte. Jadi jangan bakamih di halte. Orang mah hadangi bis, apa bau hancing? Itu kada boleh. Nah, dia tetap. Atau di pos kambling. Apa ngarannya? Pos kampon? Pos kambling, apa barang aja guru ada yang orang ronda tuh, nah ya kalau yang orang ronda itu nah di teta situ jangan ada boleh itu orang ronda di situ ronda seorang bakamih bihira di higa situ kada boleh. Nah di teta makruh hukumnya. Nah kecuali di tempat situ jadi tempat maksiat. Nah, tempat maksiatnya diulah tempat judi, main apa tuh? Main dum-duman. Apa bahasa Indonesianya dum-duman tak? Domino kah? Nah, domino. Dinta tahu juga kanang tuh domino. Dinta dum-duman, dinta lah bejudinya. Nah, tempat maksiat entah. Nah, gitu tak. Jadi supaya jangan lagi maksiat di situ, hirai di situ. Ada yang membolehkan. Gitu. Cuma ulan pasan hati-hati kalau konang tahe itu dibawa ke Dayak, ke dusun, habis di parang maya orang. Dinta. Cuma be ingat-ingat juga gitu nah. Nah dinta. Jadi biar aja orang tahambur hancing ya kah jadi apa jurang nih ibau nih lalu orang kada jadi di situ maksiat karena di situ bau najis. Boleh ada yang membolehkan, boleh munyawani juga lah kasih ada CCTV selesai. Itu ada di dalam kitab tarikh, kitab sejarah ketika
Abraha itu maulah Ka'bah di Yaman, Ka'bah tandingan Mekah gitu teh. Ya kan orang-orang Arab itu karena datang tulak haji ke Makahan saben tahun. Abraha nih rupanya kada senang. Abraha ini kan Kristen toh, Nasrani agamanya gitu teh. Lalu diulahnya Ka'bah, dinto. Cuma orang dia datangnya gitu tak, hendak menyaingi aja gitu. Ibaratnya masjid tuh masjid Dirar dulu ada di Kuba. Mudahan sampai kita ke Kuba, amin, sembahyang di sana dapat pahala umroh di masjid Kuba. Nah dari Kuba itu ada namanya masjid Dirar, itu sudah kada lagi. Itu orang munafik yang mau ulah hendak menanding-nandingi masjid Kuba. Cuma yang tukang ulah orang munafik. Nah, ini hendak memacah apa yuk? Memacah persatuan dan kesatuan supaya tapi pisah-pisah gitu telah. Kalau di kampung itu manusianya kada banyak. Ya kalau punya maulah nang imbai kada cocok sama sekali. Jadi nang Langkar tuh punya acaraan bulan Maulid nih masjid nih langgar. Jadi panitia tuh anu dulu masjid pabila langgar di anu pabila supaya jangan apa imbai karena manusianya nang datang ngitung itu juga. Nah lain di kota gitu. Kalau di kota ulun lihat apa imbai aja nang 3 pal 2 pal kada apa manusianya banyak aja. Itu di kota. Munya di kampung ngintu makhluknya apa nang rajin ngintu juga nang kulir ngintu juga makhluknya itu munya tepa imbai habis bagi dinta. Jadi ada tuh orang munafik nah sama Abraha. Jadi Abraha tuh maulah Ka'bah. Sekalinya ada orang Arab kada senang lawan Abraha dihirainya. Nah ini kisah Bahira tadi. Nah, jadi boleh mahirai Ka'bah yang palsu tadi. Yang tadi yang ulahan siapa? Maya bujur kena kesalahan kena salah memaham kena yang ulahan Abraha nang Ka'bah tandingan, Ka'bah palsu. Nah, dinto ada nang mahirai sarik Abraha. Iya nang Abraha tuh membawa pasukan apa? Bergajah kah? Hendak maruntuh Ka'bah. Cuma kada kawa anu datang burung apa? Ababil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ashabil fil itu tentara bergajah. Apakah engkau kada melihat alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Nah, dinta. Cuma hikmahnya luar biasa. Setelah kejadian itu orang Arab itu kemana aja berdagang aman. Berdagang ke Syam kah, berdagang ke Yaman kah, berdagang ke mana kah aman. Orang kedua nih, orang Arab Makkah tuh bakar rahmat. Abraha jakatulahan. Nah, itu jurang yang dianui Arab tuh itu Abraha jakatulahan. Nah, itu di kitab itulah. Jadi ada kisah mahirai gitu. Dan lagi makruh, masih makruh kah? Masih. Dan lagi makruh qada hajat di bawah pohon kayu yang berbuah yang dimakan buahnya. Ya kah? Itu hukumnya makruh. Mengapa yuk jadi makruh Bahira di situ yuk? Satu, kalau buahnya gugur, sekalinya gugurnya ke itai, ke tahi. Nah, kada cocok. Inta. Buah apa yo yang langsung dimakan? Jambu air. Buah apa lagi? Buah apa yang langsung dimakan? Jambu mente. Punya seluruh jambu kayaknya boleh. Jambu aja kan sebutin. Jangan lagi dibuatin jambu minti, jambu anu. Selain jambu apa selain jambu? Anggur. Apalagi?
Sawu. Sawu di kuyak. Nanya satakan ulun. Selain sawu kulit. Apel, bujur apel. Bahkan ulun dengar dokter menyarankan apel tuh nang bagus lawan kulitnya. Itu bagus itu. Kalau kita kulit apel tuh dikuyak, padahal kulitnya itu yang paling bagus. Cuma jangan kulitnya dimakan. Apel, dagingnya ada. Itu maksudnya kulit lawan daging-dagingnya itu tenah. Nah, alhasil ada buah nang sama itu. Jadi usahakan jangan nang nyata dulu seandainya bakulit jual lah, maras orang nang menjatuh memutik. Napa sandelinyak bujur jual lah. Nah itu kada boleh tata, kada boleh tak. Kada boleh. Jadi itu pang jadi hukumnya makruh. Guru adalah pohon buahnya kada kawa dimakan. Ada di antaranya buah jingah. Buah jingah. Tahu juga kada jingah? Buah jingah jangan dimakan. Cobaan memakan. Bangkak awak. Buah jingah tuh. Ini sama ini kaidahnya. Setiap pohon biasanya kalau ditanam itu buahnya kawa dimakan. Munya ada pohon tumbuh saurangan liar kah? Itu jangan coba-coba dimakan. Dintu juga beguru. Munya mau beguru lawan orang nang beguru. Apalagi sanatnya sampai ke Nabi Muhammad, buahnya kawa dimakan. Munya mau kada beguru undani laduni jar, undani kasap jar, mahayal sih dia. Itu bisa sasat tuh orang tak. Yang aliran sasat, aliran sebuku, aliran kebetinan tuh itu tak. Anu mangaradau, tahu juga kan mangaradau. Munya tahu mangaradau mangaramput. Nah, itu nang ditakutakan teng itu tak. Ditakutakan banget gitu tak. Anu kadada datang dari nabi itu kadada. Menurutku, pendapatku, instingku inta laduni dari aku laduni sangkaan laduni kada tahu sasat juga. Nah, jadi hati-hati banget, hati-hati benar. Nah, itu telah tuh munya ada mengaji lawan gurunya kada pernah belajar itu tak kaji lawan pohon jingah kada tuh bujur bandir ulun. Dulu ulun ada isi kawannya nya kada pesantren, cuma orang tuh pintar pandir, pintar hadir ke majelis ilmu semacam ini nah. Kayaknya kemana rajin, cuma kada belajar PIL PAL, kada belajar kitab minta. Lalu minta izin lawan guru tuha. Nggih, minta izin ke guru tuha. Guru, ulun hendak membuka majelis boleh lah. Hendak membuka pengajian di rumah. Jadi je guru ikam sekolah apa? Pesantren lah. Kada. Sekolah apa? Tamat sanawiyah aja. Bisa lah baca kitab. Kada bisa. Cuma guru ulun hadir ke majelis pian hadir, ke guru anu hadir. Ulun paham, ulun mencatat. Ujar guru kada usah gitu. Lajari anak bini ikam aja, jangan lajari orang. Kalau ku tak salah memaham aja dan bujur juga lah. Jadi takutan kalau ku mengaji lawan pohon jingah. Habis murid bangkakan beritaan. Iktikat nang sasat itu nang kita takutane. Dan lagi makruh qada hajat sudah tadi. Dan qada hajat yang haramkah? Garisi pulang haram. Garisi pulang haram. Tadi napa tadi? Tadi makruh. Makruh itu ditinggal berpahala. Cuma seandainya digawi kada berdosa. Nah, haram pang guru. Kalau haram ditinggal berpahala, banyak lagi pahalanya daripada meninggalkan makruh. Ya kah? Cuma munya digawi berdosa. Nah, jadi ada bahira bakameh berdosa. Nah, kita lihat. Yaitu qadha hajat besar atau kecil. Besar bahira, kecil bakameh. Dengan apa tuh? Disengaja
membawa sesuatu ada tersurat di dalamnya nama Allah. Sesuatu itu termasuk utas dan nama nabi Allah dan nama malaikat, ya kah? Nah, ingin situ adalah. Nah, inta dalilnya di dalam hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam jar ija dakhalal khala wa dha'a khatamahu. Nabi punya masuk ke dalam WC, Nabi ma'andak utas, meninggalkan utas lawan sahabat. Karena utas Nabi itu tulisannya Muhammadur Rasulullah. Muhammadnya di bawah, Rasulnya di tengah, Allahnya di atas. Anu apiknya Nabi itulah supaya ngaran Allah itu teka mana. Kalau kita saku bisa maulah nang Rasul di atas, ya Allah Muhammad Rasul Allah, Allahnya ke bawah, Nabi Muhammad enggak. Jadi membacanya tuh dari bawah ke atas supaya ngaran Allah di atas. Itu luar biasa Nabi kita Muhammad, itu luar biasa. Nah, tak buat Allah, tak buat Rasul Allah, tak buat Muhammad, ditinggal sidin utas sidin di luar. Inilah dalil anggih. Nah, sawat utas haji betulisan Muhammadur Rasulullah kada boleh dibawa ke dalam, apalagi membawa mashaf, membawa Quran. Paham ya kalau buntong lah, membawa Yasin. Anu buuntungnya juga kaluku apa? Munya betunduk kaluku gugur. Itu tak gugur. Orang tuh nah membawa HP di kantong, lalu kada hajat inya betunduk inya, HP itu bisa gugur pada awak. Ya nang gugur ke itu ke kloset kah? Nah, untung kada Quran. Nah, cuma ulun melihat di dalam kitab itu jar min gairi daruratin, dengan ketiadaan darurat. Munya darurat boleh jadi masukakan dinta. Kayak kita musafir lah, dengarkan ulun yang musafir. Mudahan haji umroh. Mudahan haji umroh. Mudahan haji umroh. Amin. Apalagi paspornya ada. Ada paspor, ada Yasin, ada Quran. Hamil buntung lah. Ulun ada bisi kawan semalam inya tulak umrah. Jadi waktu itu inya membaca ratib atas, kata membaca ratib atas. Sekalinya ditangkap laskar. Dipadakannya bid'ah inya. Tinta. Jadi julun kayak apa? Apa dah diambilnya? Tinta. Cuma ulun buru ada lagi sebuting jar. Gitu. Tatap ulun membaca. Itu kan kada kawa kita nang ziarah makam Nabi jan munya mau angkat tangan sama itu kiblat dia arah disuruhnya ke kiblat itu munya lawas berdiri roh nah sama itu disuruhnya berjauh sama itu apalagi ziarah ke Baki bukan nang tentara tuh kiri kanan ya itu. Jadi kita berbacaan tuh sambil berjalan. Jadi berdoa tuh jangan mengangkat tangan sambil aja, jangan itu darurat di situ tak. Itu cobaan angkat tangan tuh habis kam di parakinya. Nah, itu sama itu. Nah, jadi bu untungnya anu haram hukumnya membawa Quran ke dalam WC kecuali tadi apa tadi? Darurat boleh lah. Apalagi biasanya di dinding WC itu ada ada kalau kita ada paku, ada gantungan. Jadi tas itu Anda kemana? Ke situ. Ampun maaf. Nggih. Kita saku jangan nang tuha. Kita nang anum aja. Utas ini utas atau jam tangan beudu diandak di atas apa itu yang tempat peuduan gitu
Nah, beudo artinya kan ibarat tuntung niat memuruk. Sekalinya astagfirullahaladzim, berapa butik utas nih hilang, tak tinggal. Itu tak, cuma murah aja pang juga, cocok aja kada dibuliki. Nanti jangannya larang mau, itu jam tangan sama aja juga. Jam tangan Alexander harga 3 juta. Kisah bagak nih. Pasal membuliki, kada kawa kada membuliki. Baik. Jangannya jam tangan harga 100.000 aja, tetap aja bang muliki juga. Sayangnya. Jangannya tuan krep tuh selesai sudah. 50 rupiah gini cari tuan krep. Tahu juga kan di tuan krep, anu busnya sepombok. Tuh kada kawa kehilangan duit Rp1. Sebangsa di Tumaringgih juga hidup. Di Tumaringgih kasih Siti Nurbaya tuh lah. Melacung 100 rupiah, dicari kada dapat, minta duit 1000 dipulun, dicucul lawan kurik api, dicariin nang 100, beakal lah. 1000 disalukut, asal dapat 100, kaina dapat urang, pamalarnya tuh ke urang, duit 1000 tuh dicucul, padahal bungol gitu tuh. 1000, duit 1000 tuh dipulon, itu nang dibakar, dicari di harga 100, ngalih juga itu Maringgih. Itu kisah aja tuh, saking apanya pamalarnya ada aja tuh contoh pamalar tuh. Kada bagus kalau pamalar, namunnya kawa hidup jangan pamalar. Amin. Nah kemudian pulang sambungannya, apalagi haram ya haram nah. Dan qada hajat menghadap kiblat atau membelakangi dia kiblat dengan kubul. Kubul tuh kemaluan apa? Muka. Dubur kemaluan belakang. Jika tiada berdinding yang kebilangan antara qada hajat dan kiblat, di situ bertahan adalah. Nah dia. Jadi kada boleh bahira bakame di tempat lapang sahro, bukan bunyan. Kalau di bangunan WC kada apa-apa buntongnya madhab kiblat. Inta anu yang di tengah lapang itu nah, itu tengah lapang. Behari supir punya singgah bakame, supir beberang je bakame ta. Itu ta. Jadi punya tahadapi kiblat berdosa ta. Atau ta belakai kiblat bakame bahira berdosa ta. Itu ta. Mengapa gerang? Nah di dalam kitab itu jar illatun nahyi, alasan haram, alasan ditegah kada boleh bahira bakami menghadap kiblat atau membelakangi kiblat di tengah lapang, kada ada bangunan, kada ada dinding. Itu adalah ikramul kiblati, kita memuliakan kiblat, li'annaha jihatun mu'azzamatun, karena kiblat itu jihad yang dibesarkan Allah. Ya kalau setiap sesuatu yang Allah besarkan, maka kita dituntut membesarkan, sama itu. Nah jadi kalau bahira bakami itu kada boleh, haram hukumnya. Guru punya di bangunan bang WC kada haram. Ini kisah di tengah lapang. Dan qada hajat di atas kubur. Bakami di atas kubur, bahira di atas kubur. Itu kubur yang di bawah tuh menyumpah kok. Jakanya aku keluar aku tampilin. Dan di dalam masjid, di dalam kitab itu jar sekalipun pakai wadah anu bakami bebutul. Apa ngarannya anu orang tua bakami itu apa? Nah, wadahnya itu apa? Katitir. Apa? Katitir, pernah mendengar katitir lah? Kada tahu lih. Ada ampun lalakian ada wadahnya tuh nah. Apa ngarannya tadi? Pispot. Nah iya, punya ada pot-potnya lah. Itu. Nah, sakalipun bewadah kadeda keperancingan, tatap bekami di masjid itu hukumnya kada boleh. Guru punya berayat lawan dinding pang,
ada rupanya masjid tuh, rumah masjid orang tuh nah anu model di sampingnya apa WC ya kah. Nah di kayak di Mekah tuh ada hammam apa, hammam 1000 lah, para penyaian lah. Nah itu tuh cuma itu perasaan ulun kan berait juga masjid itu tuh. Nah itu jadi apik. Jadi nang langkar itu maulah WC itu mun kawa jangan berait lawan masjid, dinding masjid itu. Karena dinding masjid jadi apa? Jadi dinding WC selajur anu multifungsi. Di sebelahnya masjid, di sebelah luar dinding WC. Alhamdulillah. Nah sama itu tuh. Jadi kada boleh bakami di dalam masjid, kada boleh haram hukumnya bahira di atas kubur. Duduk gin makruh loh, kalau duduk aja makruh. Ya banyak orang menalkin rajin dudukan di atas, nyaman aja, tinggi, rasa di kursi aja rumah gitu. Itu jangan diduduki buntung, itu jangan diduduki. Yang itu yang atang-atang ya tanah pujar, itu jangan diduduki, itu makruh hukumnya. Inta berjalan jangan dilingkahi kecuali darurat, kayak membawa apa? Membawa mayat kan darurat ya kalau. Nah sama itu. Jadi ingatakan jangan dilingkahi, jangan diduduki. Munya dihirai di kami hukumnya haram. Ya kah? Dan sunat qada hajat, garisi sunat. Pemulaan tadi apa tadi? Makruh. Nomor 2 haram. Yang ini sunat. Sunat itu munya digawi dapat pahala, yaitu bahwa jangan menghadap angin. Jadi maksud angin tuh mata angin, arah bertiup angin. Jadi sunat jangan menghadap angin. Angin arah kemana umpama? Itu seorang bu kami melawan. Kalau ku ke perancingan. Itu dan jangan pada suatu kenapa tuh? Tadi pas saja lah tadi lah. Dan sunat tadi pas lah sunat tadi lah. Sudah sunat. Dan sunat qada hajat itu bahwa jangan menghadap angin. Sudah. Betul sambungannya apa? Dan jangan pada suatu yang tagar. Nah, bahasa orang Beheri, kenapa ya tagar tadi? Betagar, aku tahu ya betagar kenapa? Karas. Oh, karas. Jangan bakami bahira qada hajat pada sesuatu nang tagar. Tagar itu artinya karas. Tagar itu biasanya wasi lah. Wasi. Mengapa gerang? Supaya tiada kembali najisnya kepada sesuatu dari badannya dan kainnya, ya kah? Nah ingin situ bujur perintah. Ulun melihat di dalam kitab hadis Nabi Muhammad itu ujar Abu Musa al-Ash'ari. Nabi Muhammad itu ujar munya qada hajat, sidin keluar pada rumah, beri kada dewisi kalau lah. Gitu. Sidin dia mencari tanah yang gembur. Tanah tuh tanah gembur tuh apa gembur? Lamah. Tanah gembur, tanah lamah. Aslil jidar. Anu posisinya di bawah dinding, ini dinding, di sini tanah. Nah di situ bakame. Itu riwayat Abu Musa al-Ash'ari. Jangan bakami nang kayak di batu, kayak di besi, kayak di seng. Di seng kah? Seng bisa lah betagar. Bisa. Terus berbunyi di seng. Itu kena keperancingannya ke awak saurang. Bujur juga lah. Itu tuh bujur tuh. Jadi apik-apik banget. Itu tanazuh anil baul jar. Ini penting nih. Karena di antara siksa kubur di samping muntung katujuh nguyai orang gara-gara masalah najis kada biris. Mudahan kita termasuk orang apik. Dan sunat lagi jangan ia berkata di dalam WC jangan bertitilpunan.
Jangan bahapian. Itu sawat membalas SMS aja itu. Itu jangan. Apalagi betahlil sawat begini. Itu anak ulun nya kada beakal pangnya lagi kekanakan juga. Di dalam WC nya menyiir khabiri apa nyaring gitu ta jer ulun jay nya masih kekanakan nak kada boleh nak kada boleh nak kada boleh nak menyiir di WC bepandir aja kada boleh apalagi menyiir apalagi betahlil sawat nah itu ta itu kada boleh kabah itu kada lawas nyiir pulang ngalih juga kekanakan nih kada peringatan nih nang tuha gitu sama aja dan lagi sayugianya jangan diangkat kain yalah dengan sehabis-habis apa itu melainkan sedikit jua diangkat hingga sampai duduknya ke tempat qada hajat maka selesailah ia daripada mengangkat dia sama ini jangan membuka aurat jangan membuka tapih ya kah munya belum masuk ke dalam WC munya kita kisah WC nih atau jangan mengangkat kecuali kita sudah duduk di pintangan takayangnya dinding itu nah hanya begamat ini kada berjalan sudah ada mangkai burit kada boleh ulun yang gerigitan tuh nang manusia nang banyak pas haulan banyak lah manusia nah tuh kayak orang kampung nang di lagu di kampung tuh dibawanya ke kota gerigitan mana ulan ada nang turun kada bakarudung mahir di benua sidin rupanya di kota kayak benua sidin juga kerudung di bawah aja mana pauduan jarang jangan itu tak satu yang kedua punya antrian WC ini beduhulu dah tapi di tampahan nih kelihatan mah itu padahal giliran seorang hanya 3-4 lagi itu kada boleh itu tak bujur tak ada boleh tak kada boleh itu namanya kasful aurat jadi jangan membuka aurat kecuali idza dakhalal khala atau idza karubal maq'ad munya di luar jadi munya sudah dekat sudah duduk di katakayan jadi waktu turun begamat tuh hanya begamat mengangkat supaya jangan dilihat orang jauh kita mengungkai burit paham ya lu tang nah jaka bagus tanpa lutung jaka nang micin bakunat di patok buntal itu gerigitan banget itu gaya mau ungkai tanpa inta kalau nang di TV itu orang artis seorang orang paham ya kalau itu kan berdosa gitu tak inta maksud ulun tuh sama ini umpamalah kayak beginian orangnya tuha bahuban turun tanah kada bakar udong umpat betakun pang deto tuh jar nini siapa nang diagaki umpat betakon kai jar nah rupanya puber bahasa sih dia siapa dia putih deh apanya nang diagaki lagi turun ke tanah kada hirang lagi dinta seharusnya bakar udong nang hirang gini disuruh bakar udong apalagi nang itu nang lutung nang putih aja disuruh nutup aurat apalagi nang hirang bakumang jakawan tahu juga bakumang dinta ulun kita tahu juga apakah bakumang tuh lah dinta anu burit mah kayak durian kati wadak ada tahu juga dinta kada supan lah nah dinta bujur juga lah nah dinta nah jadi mau ungkai itu boleh aja karena hajat kan kado hajat kada mau kali diungkai burit cuma cara mau ungkai burit itu ada kaifiatnya
Kalau belajar Ibnu Majah itu kaifa at-takasyuf indal hajat. Kayak apa caranya membuka pakaian ketika kada hajat. Caranya sama ini, sudah parak, sudah masuk hanya dibuka. Mau nyenang mulai jauh sudah udah besingsing, itu kada boleh. Paham ya lah? Nah, sama itu. Penting nih. Masalah ini penting banget. Ngelihat tadi teh ijabada Japa, Arab Badawi, Badoy. Kada tahu di bahasa dinta. Nah, apalagi sedikit lagi. Dan demikian lagi menggugurkan kain. Berarti berdiri nih. Menggugurkan itu berarti maulur. Menggugurkan kain tatkala hendak berdiri, hendaklah sedikit jua hingga sampai kepada bertunggal dikitan maulur jua. Nah dinta sampai berdiri betul, maka selesailah ia daripada menggugurkan dia. Jangan juga menggugurkan waktu sudah berdiri. Kalian tentang pahayu masih sama itu tuh adabnya, masya Allah tabarakallah. Sama itu buntunglah jadi adab nang maulur pulang. Maulur tadi kan adab angkat baju, nih adab maulur. Alhasil jaga aurat ketika qada hajat, sama itu. Kemudian bermula istinja itu wajib lah. Garisi wajib. Selagi akan datang. Makruh sudah. Apa tadi? Sunat sudah. Tadi engkau kah? Haram, makruh, haram, sunat. Selagi akan datang wajib masalah istinja. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita soleh solehah. Yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Amin. Al-Fatihah.